Cuma künü saat 21-de Üç filcan qave yayınında jurnalist Raşit Memişev Qırım Cumhuriyet reisiniñ muavini Yuriy Gempel ile subette bulunacaq. Qaçırmañız!